Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Romeo Umali kumapoyamba nayi mitu yake. Unduna wa zachuma wakhutitsidwa ndi maganizo amene mzika za dziko lino zapereka pa zimene akufuna kuti boma liyike mu ndondomeko ya zachuma ya chaka chino mpaka na chaka chamawa. Dziko la Malawi likumbukira m'busa John Chilembwe amene anatsogolera ntchito yomenyera ufulu wa anthu akuda mu ulamuliro wa azungu. Banki ya FDH tsopano ndi imene idzithandiza ligi yayikulu ya mpira wa miyendo mdziko muno. Munkhani yathu yoyamba, unduna wa zachuma wamaliza kumva maganizo a mzika za dziko lino okhudza zimene akufuna kuti boma liyike mu ndondomeko ya zachuma ya chaka chino mpakana chaka chamawa. Pakadali pano undunawo wayamikira magulu onse amene apereka maganizo awo mzigawo zonse za dziko lino ponena kuti athandiza kuti boma likhazikitse ndondomeko yake ya zachuma yokomera aliyense. Zambiri mulipoti la Wesley Chirwa. Polankhula pakutha pa msonkhano umva maganizo a anthu mu chigawo chakumwera, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati ndi okhutira ndi kukhuthala kwa mfundo zimene anthu apereka mzigawo zonse zitatu, ndipo unduna wake ugwiritsa ntchito maganizo amene aperekedwawa. Ndunayi inati zokambiranazi zapereka chiyembekezo kwa Malawi ngakhale payikidwa mfundo zokhwima zokonzanso chuma cha dziko lino. Iwo atsimikizira anthu mdziko muno kuti President Professor Arthur Peter Mutharika ndi wodzipereka kuti abwezeretse chuma mchimake, ponena kuti ziganizo zomwe zikuchitika pakadali pano zikuchitika pofuna kupulumutsa Amalawi. Kuli ndithu maganizo abwino amene atipasa, amene ena tikakhala pansi tiwaunikire, ena akalowa budget imene kubwerayi, ena achazikira azabwera pachisogolo. Koma ngati neyo nduna amene tinakonza dongosolo loti tikhale consultation, ndingathe kunena kuti ni meeting yabwino. Zomwe timafuna tazilandira kwasakuti tikakhale pansi tiziphike kuti kodi ndiziti zimene tingathe kutenga zimene tingatheke. So meeting athu ayenda bwino kwambiri. Ndunayi yachenjeza mabanki, anthu komanso amene amakhudzidwa ndi kutumiza ndalama zakunja kamba ka mchitidwe ozimbayitsa ndalama mdziko muno ndi kupita ku mayiko ena. Taona, tamva, andi tikuziwa kuti pali anthu. Pali anthu, komanso anthu a business, komanso mabanki, komanso ma-organization timati money transfer operators, amene akutulusa ndalama kunja. Ndifuna ndiwachenjeze pano kuti ma-department osiyana boma tikuna panopa akugwira ntchito panopa kuti anthu amene wagwire kuti zimene zithe. Panopa tilibe ndalama zakunja chifukwa pa anthu ena akupanga chinyengo kumati kusanda makunja. Ifana ndiwachenjeze pano kuti poshilepo pano malamulo agwira ntchito. Pakadali pano mkulu wa Bankers Association of Malawi Linus Nkungula ati bungwe lawo likudikirira mwachidwi mkumano umene akhale nawo ndundu nawo pa nkhani. Mabanki siololedwa kupanga zozembayitsa ndalama kapena kupanga china chilichonse chimene sichili choleredwa m'malamulo, ndipo mabanki satero ndithu. Koma sizilephera unaona kuti pali anthu ena amene amagwira ntchito mwina ma institutions osiyanasiyana amene amatha kutero, komanso ndili okondwa kunena kuti anduna ananena kuti ali nayo information yonena kuti athane ndi anthu otero. Ndi ife tili ochilandira chiganizo chimenecho kuti ngati anthu akwadziwa tiyena athane, boma lithane nawo. Unduna wa zachuma wati maganizo onse omwe latolera athandiza kuti akhazikitse ndondomeko ya zachuma ya chaka ya 2026-2027 yokomera anthu onse ndi chidwi chofuna kukonzanso chuma cha dziko lino kuti chikhazikike kuti miyoyo ya Malawi ipite patsogolo. Wesley Chirwa, MBC, Blantyre. Pakadali pano nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yatsimikizira Malawi kuti tsopano nkhokwe ya ndalama zakunja kwa dziko lino ikuchita bwino. Mwanamveka ati posachedwapa ndalama zakunja zikhala zikupezeka kwambiri m'mabanki a mdziko muno zimene zithandize kuchepetsa chiwerengero cha anthu ofuna ndalamazi. Ndawatsimikizira Malawi kuti zinthu zikuyenda bwino. Kani ya foreign exchange panopa ndingathe kunena kuti panopa ndithu tili ndi foreign exchange imene ikubwera. Izizi zikubwera pa zifukwa zingapo. Taona kuti panali makampani ena amene anapanga export kandi tea,
kandi sugar anapanga export ka pigeon peas kapena ndolo soya ndama sizi mabwera ndife takhala pansi taunika ku MRA amene anasaina onse amasaina ma CD1 forms onse amene sanabwerese ndama zawo tikuti ndama zawo zimene zibwere fala mulo lilipo kuti ngati watumiza zinthu kunja ndama zozina kubwera within 90 days ndife oti onse ndama zimene zibwere komanso foreign exchange yathu ikukanga tikupanga improve for joti tapanga kwambiri cut expenditure kunkhani ya foreign exchange chifukwa cha amene ananena president kuja kuti maulendo akunja achepe ndikuti so tachepesa kugwisa ntchito kwa foreign exchange komanso atakamba pompaja nkhani yoti tisamaita nise zinthu ngati magali moto taimisa zambiri mati high value materials timezo taziyimisa zimene zatithandiza kuti foreign exchange ku reserve bank ma reserve sathu akhale abwinobwino so ndasimikizire amalawi kuti chuma chathu chiyamba kuyenda bwino foreign exchange yamba kubwera komanso kuti kwacha yathu simagwaso iya ikhala ndithu ikupanga improve. Dziko la Malawi likumbukira m'busa John Chilembwe lero. Boma linayika 15 January ngati tsiku lokumbukira m'busa Chilembwe yemwe anatsogolera ntchito yomenyera ufulu wa anthu akuda mu ulamuliro wa azungu. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka itsogolera zochitikazi m'boma la Chiradzulo. Mwanamveka atumidwa ni mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Charles Chindongo komanso Chris Manjeni alemba ripoti limene akuwerenga ndi Ruth Chinangwa. MBC itaendera malowa ku Providence Industrial Mission yapeza anthu akukonza malo ochitikira mwambowu pokonzekera tsikuli pa 15 January. Polankhula ndi MBC wachiwiri kwa mkulu ofalitsa nkhani za PIM David Mbewe wapempha Malawi kuti akondwere tsikuli pokumbukira ntchito yotamandika yomwe mbusayi anagwira komanso kulimbikitsa Malawi kuti akhale odzidalira pachuma zomwe ndi zogwirizana ndi masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Amalawi azimkumbukira mbusa John Chilembwe ngati munthu mmodzi anayambisa ufulu ozilamulira chifukwa kusimikiza pano kuti sindingakambe za ufulu ozilamulira umene dziko la Malawi lili nawo popanda kukamba zambiri John Chilembwe. So ngati dziko nkofunika ndithu kuti siku ngati pa 15 January tizikhala ndi nthawi yowunikira komanso yolingalira za ufulu ozilamulira umene tili nawo komanso makamaka kuona kuti kodi mfundo kapena kuti masomphenya amene busa John Chilembwe anali nawo tikuwakwanirisa chifukwa busa John Chilembwe amafuna nkhani yogwira ntchito molimbika, nkhani yokhuzana ndi kukhala ndi zokudya zokwanira komanso kuzimira tokha nkhani ya chuma komanso kukhala kuti tili ndi oziyenereza muzina zosiyanasiyana mtenga chonera kuti tikhaliso afulu dziko lathu. Pakadali pano akambewa apempha atsogoleri a ndale kuti alangize anthu awo ponena kuti mwambowu si wa ndale. Tenga watu waukulu makamaka kupita ku zipani kwa atsogoleri zipani komanso osatirawo ndikuti siku limeneli ndi siku limene la wina aliyense si siku la ndale si siku la chipani tonse tibwere mopanda kuvala makaka zipani zathu tivale ndithu ma civilian kuti tonse pamodzi tikhale ana abanja limodzi ndi mtima umodzi ndi mzimu umodzi kuti tilalikire kapena tionese chikondi komanso umodzi umene mbusa John Chilembwe amafuna kuti ukhale mdziko muno. Atsogoleri a ndale komanso azipembedzo zosiyanasiyana mwa ena akuyembekezeka kukhala nawo pa tsikuli. Papita zaka pafupifupi 111 kuchokera pomwe mbusa John Chilembwe anaphedwa. Akatswiri a ulamuliro wabwino komanso oyankhulapo zochitika za mdziko ayamikira President Professor Arthur Peter Mutharika kamba kuchita machawi posamutsa kampani komanso nthambi zina zaboma kuchoka ku Lilongwe kubwerera ku Blantyre komanso mu mzinda wa Zomba. Akatswiriwa akukhulupirira kuti izi zithandiza kubwezeretsa chuma mchimake. Charles Chindongo walemba ripoti limene akuwerenga ndi Beatrice Chuma. Miezi itatu yapitayo, President Professor Arthur Peter Mutharika analamula kuti Malawi Communications Regulatory Authority MACRA, Malawi Housing Corporation MHC, Malawi Electoral Commission MEC, komanso Malawi Prison Service MPS asamuke mu mzinda wa Lilongwe ndipo m'malo mwake abwerere ku Blantyre komanso Zomba. MPC yapeza kuti kampanizi komanso nthambi zabomazi zayamba kutsatira ganizoli. Mwachisanzo akuluakulu a Malawi Prison Service asimikiza nkhani ndipo ati ntchitoyi
ikhala ikufika kumapeto posachedwapa. A Thomas Damba ndi mmodzi wa akuluakulu aku Malawi Prison Service ndipo akutsindika kufunika kwa ntchitoyi. Kumeneku kuthandiza kuti chimene chimafunika nchione kuti ndende likulu la ndende limafunika likhale pafupi imene pali ndende yaikulu kwambiri muno Malawi imene ya Zomba Central Prison. Ndiye kuti ma services ena ngati monitoring ndi zina zotero zizichitika bwino ifuna pakhala kuti ndende yakulu ili pafupi. Komanso ono ku Southern Region kuli ndende zambiri zedi zimene zili muno ku Southern Region, komanso ku Eastern Region ino makamakaso Zomba ino ndende zokwana 5 district ya Zomba ino ndende zokwana 5 imenemo, komanso muli ndende imene imati Central Prison imene masunga akategule onse akaidi. Ndiye kuti pakutero department ya prison ikhala kuti nditu sikhaso yovutika kwambiri kuti ziyang'ana kuti pakazina zimene zikufunika zokhudza kuzomba Central Prison. Alimbani Nsapato ndi mkulu wofalitsa nkhani za Makra nawonso tiyankhulana nawo motere. Kubwereranso ku Blantyre kutithandiza kuti ngati bungwe la Makra tithe kugwira ntchito malo amodzi. Ku Lilongwe tinali ku maofesi malo osiyanasiyana malo asanu. Kulumikizana kumakhala kovuta kuti upite ukamuzungulire nzako ofesi panopo zikhala zosavuta kuti ntchito zathu ziyenda mwachangu komanso mwadongosolo. Pothirapo ndemanga katswiri wa ulamuliro wabwino Wonderful Nkuche wayamikira President Professor Mutharika pochita changu kusamutsa zina mwa kampani komanso nthambi za boma. Malinga ndi a Nkuche, ganizoli lithandiza kukonzanso chuma mzigawo za mdziko muno. Chiyembekezo nchonena kuti apitiriza kukwanisa zomwe analonjeza, chifukwa tikakhala panga zisankho anthu tasankha boma, chiyembekezo chimakhala chimene chokuti apange zimene analonjeza pa msonkhano yopo panthu. Oyankhulapo pa zinthu zochitika mdziko, Emmanuel Manyongo wati akukhulupirira kuti ganizoli labwera mu nthawi yake ndipo anaonjezera kunena kuti lithandiza kuteteza chuma. Chimene chili chiganizo cha nzeru kwambiri komanso cholondola pakayendesedwe ntchito kaboma. Mukumbukire inu kuti pamene mabungwewa anasamusidwa kupita ku Lilongwe, boma linkaononga ndalama zambiri, ndalama za nkhaninkhani pochita rent maofesi ndi zina zambiri zomwe zimasintha pakayendesedwe kaboma mabungwewa akasamusidwa, zomwe pa Chingerezi amati ma logistics. Izi zinkachitika tu pomwe mabungwewa anali kale ndi maofesi awo omangidwa bwino ku Blantyre ndi ku Zomba. Muganize inu Makra payokha inayamba kuchita rent malo opitira 5 kumene anayika maofesi awo ku Lilongwe, pamene ku Blantyre anali kale ndi malo okwanira, mabuilding okwanira amene maofesi awo anali. Pobwezeresa mabungwe amenewa kumeneko, boma lichepesa ndalama zogwiritsa ntchito, ndipo ndalama zomwe zapulumukazi zigwiritsidwa ntchito pa zitukuko zina komanso ntchito zimenezi zipindulira nzika za dziko lino. President Professor Arthur Peter Mutharika akukhulupirira kuti ganizo losamutsa ofesi za boma kupita ku Lilongwe linali longofuna kulowetsa ntchito za malonda pansi mchigawo chakummwera kwa dziko lino. Muulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera, mabungwe kuphatikizapo la Makra, MEC komanso Malawi Prison Service MPS adazisamutsira mu mzinda wa Lilongwe. Ameneyo Telson Magombo kuwerenga ripoti la Charles Chindongo. Boma lati likhazikitsa ntchito yodzala mitengo chaka chino pa sukulu ya Mpata mboma la Phalombe mawa. Nduna zachitengedwe a Alfred Gangata yanena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe pamene inafotokozera ntchito yodzala mitengoyi. Zambiri mripoti ili la Madalitso Mhango. Malinga ndi Gangata, mitengo yokwana 41 miliyoni ndi yomwe idzalidwe pa ntchito yodzala mitengo ya chaka chino. Iwo ati kukula kwa ntchitidwe odula mitengo m'dziko muno kukuthandizira kusefukira kwa madzi komanso kuononga zomangamanga. Agangata apempha mabungwe omwe amathandizira dziko lino pa chitukuko, mabungwe omwe si aboma komanso mabungwe ena okhudzidwa kuti aonetsetse kuti mitengo yomwe idzalidwe ikusamalidwa kuyambira nthawi yomwe yadzalidwa. Mwezi wa Disemba unakhazikitsidwa kulendo mmene anthu amadzala mitengo kuyambira pa 15 Disemba mpaka 15 April tikhaludzira mitengo.
so chaka chino mitengo tukadzala tikakhazikitsa mwambo odzala mitengo kumpata primary school kuphalombe. Chaka chino tukonzeka tudzala mitengo ikwana 41 million, ndipo mulendo amene azabwa pamenepo udzatsala mitengo udzakhazikitsa nthawi yodzala mitengo ndi olemekezeka Ayunuki Kanzingeni Chihana amene adzakhale malo mwa president. ntchito yodzala mitengo ya chaka chino ikukhazikitsidwa pansi pa mutu wakuti mitengo komanso nkhalango kuthandizira kulimbikitsa kupirira kwa madera. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku MBC. Tiye ntionenso mitu yake. Unduna wa zachuma wakhutitsidwa ndi maganizo amene mzika za dziko lino zapereka pa zimene akufuna kuti boma liyike mu ndondomeko ya zachuma ya chaka chino mpaka na chaka chamawa. Dziko la Malawi likumbukira m'busa John Chilembwe amene anatsogolera ntchito yomenyera ufulu wa anthu akuda mu ulamuliro wa azungu. Banki ya FDH tsopano ndi imene idzithandiza ligi yayikulu ya mpira wa miyendo mdziko muno. Popirira nkhanizi, nduna ya zaulimi a Rosa Chimbirizi yayamikira kuchuluka kwa alimi amene agula kale zipangizo zotsika mtengo mu gawo la ntchito zotukula alimi ang'onoang'ono powathandiza ndi upangiri wa ulimi wa makono wa za SAP. Kudzera mu ntchitozi akuti alimi opitirira 18,000 mwa alimi 22,000 apeza kale zipangizo za ulimi. Izi zadziwika pamene anayendera alimi amene akupindula kuti ndi ntchitoyi mdera la Mfumu Kalumbu mboma la Lilongwe. Olive Phiri wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Pansi pa gawo lothandizira alimi omwe avutika ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, khomo la mlimi likulandira matumba awiri a fetereza okulitsa komanso obereketsa pamodzi ndi mbewu ya chimanga. Polankhula pomwe amakayendera alimi omwe akupindula ndi gawo la ntchitoyi, nduna ya zaulimi a Rosa Chimbirizi anati ndi okhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera popeza ithandizira kuthetsa njala komanso dziko kudzidalira pa nkhani ya chakudya popeza alimi akulula zochuluka. Ambirizi kenako anati mavuto omwe alipo ndi anthu omwe akugulitsa zipangizo pansi pa ntchitoyi pomwe akuti ena kumafunsa alimi kuti azonjezera ndalama zina pa zomwe akuyenera kupereka kuti agule mbewu ndi fetereza. Iwo anati unduna wawo uthana ndi wina aliyense ochita mchitidwewu. Izi zitazimva tikuzilondoloza andi posachedwa apa mumva zotsatira zake andi sizayendera kwenikweni amene akupanga zimenezo. Mkulu wa ntchito ya zaulimi ya SAP Alex Baluwa anati alimi onse omwe anali pa chiwerengero cha opindula ndi gawo la ntchitoyi mboma la Balaka agula kale zipangizo zawo ndipo angotsala ochepa chabe boma la Lilongwe. Ndineso osangalala kuti kuno ku Lilongwe kufika tsiku la lero palimi 17,950 tikaona maripoti zisoweza kuti tadutsa pa 80%. Gawo lothandizira pa ngozi zogwa mwadzidzidzi la ntchito za SAP analikhazikitsa ndi thandizo la ndalama lokwanira $3 million lochokera ku bungwe la International Fund for Agricultural Development IFAD pofuna kuthandizira mabanja osowa. Alimi amagula matumba a fetereza pa mtengo omwe boma linayika wa 10,000 pomwe mbewu zimakhala zaulere. Olive Phiri, MBC Lilongwe. Nduna zofalitsa nkhani Dr. Shadrack Namalomba yafunira zabwino bodi yatsopano ya bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC ndipo awapempha kuti abwezeretse chikhulupiriro cha anthu ku bungweli. Dr. Namalomba anena izi pamene amakumana ndi akuluakulu a bodi lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe. Ndunayi yapempha MBC kuti ionetsetse kuti kupereka uthenga ophunzitsa, kusangalatsa komanso kudziwitsa anthu mwaukadaulo mogwirizana ndi mfundo zachitukuko za chipani cha Democratic Progressive. Iwo anati MBC simapambanitsa munthu kapena chipani choncho isamatumikire chipani chilichonse kapena anthu andale koma m'malo mwake ilimbikitse mfundo zachitukuko za Malawi 2063.
tikuyembekezera kuti akagwire ntchito yotumikira malamulo, akagwire ntchito yokatumikira apurezidenti athu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Masomphenya awo amene ali mu DPP manifesto akuchita kunenetseratu kufuna kuti Malawi aliyense pomafika pa 27 akakhale ndithu akuchita ndi njira zamakono zauthenga kufikira, ndipo zimene zikuti zikachitike kudalira ma board members amene ndiye tinawunikira, ndiponso tinawunikira kuti nthawi ino si nthawi yakudya. President ananena kuti si nthawi yodyerera, ni nthawi yoti tikagwire ntchito. Ndeno aliyense amene akupezeka kuti akupanga zinthu zakatangana kapena kugwiritsa ntchito udindo wa board director mosokonekera, ameneyo ndiye kuti akulakwitsa. Ndipo boma la Professor Arthur Peter Mutharika inenso ngati nduna kuno sindzalolera kuti anthu otero tikakhale nawo mbodi, ndipo lamulo lidzagwira ntchito. Ndiye tagwirizananso pamenepo, komanso tagwirizana nokuti akupita kutsogolo tiye tipange njira zamakono zopezera ndalama ku makampani amenewa. Timadandaula kuno kuti ndalama zochokachoka kuboma ndizoonadi, ifo kumene kuli zambiri zofunika kuti Amalawiso zikafikire, koma ifeyo ngati akunduna kunoko wa information titakuita njira zina zokuti tikafikirenso Amalawi. Wapampando wa bodi ya MBC Dr. Benson Tembo atsimikizira ndunayi kuti agwira ntchito mwaukadaulo ndi motsatira malamulo. MBC tithandizirapo kuti ibwerere mu ndondomeko imene imayenera kuyendera, chifukwa chakuti mbuyomu timaona ngati kuti mwina panali pena ndi pena pamene sizimayenda, chifukwa chakuti samatsatira kwenikweni malamulo a ntchito ya utolankhani. Ndiye ife monga a board tiyesetsa kugwirizana ndi a management kuti tionetsetse kuti amene akugwira ntchito ku MBC akugwira ntchito monga amene anaphunzira ntchito yake ku skulu za utolankhani, kuti ntchito yonse yopanga mapulogalamu izikhala monga amene malamulo athu amanenera, komanso mmene timaphunzirira ku skulu za utolankhani. Zimafunika kuti pamene tikutenga nkhani pamafunika mbali zonse ziwiri zikhala kuti zisaperekapo maganizo ake. Choncho izi zimene tikufuna kuti tidzachite kuti aliyense ogwira ntchito pa MBC achite zimenezo, komanso kuti anthu amene akuonera TV ya MBC komanso amene akumvera pa wireless ya MBC adzakhale ndi chikhulupiriro tsopano ndi zonse zimene zizikhalapo pa ma wireless mu TV athu. Konsolo ya Lilongwe sinatole misonkho yokwana 15 billion kwacha kwa anthu okhala mu mzindawu, ndipo nduna yoona maboma ang'onoang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Phiri apempha konsoloyi kuti ichilimike kutolera ndalamazi kuti mzindawu ukhale otukuka. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Pazokambirana zomwe ndunayo inali nayo ndi konsolo ya mzinda wa Lilongwe, a Phiri anauza konsoloyo kuti ichitepo kanthu kuchilimika kutolera zinyalala kuti mzindawu ukhale waukhondo. Apa ndunayi inati sizoona kuti konsoloyi izinena kuti ilibe ndalama pomwe ili ndi ngongole za misonkho zokwana 15 billion kwacha mwa anthu ndi makampani. Ndauna masomphenya awo, koma masomphenya ambiri anthu amathawira kuti tilibe ndalama. Ine ndimanena nthawi zonse kuti si ndalama zimene zimaitana masomphenya, koma ndi masomphenya amene amaitana ndalama. Ndikukhulupirira kuna kuti mwauka angati upanga zambiri zimene tikuzilakalakazo. Ndimapereka chitsanzo chokuti ali ndi department ya works imene inakhalapo kalekale, imene kungomata nsewu siziwatengera zambiri. Tikausiye msewu uja kuti mpaka uwonongeke kwambiri tizafuna contractor wamkulu kuti awonongerepo ndalama zambiri. Anthu amapereka ndalama za msonkho bwino akamaona kuti ndalama zawo zija zikugwira ntchito bwino. Ndipo poyankhapo mkulu wa konsolo ya mzinda wa Lilongwe Claude Kadamanja ati ali ndi ndondomeko zomwe atsatire kuti azitolera ndalama zochuluka. Ndi maplani amene timatsatira. Maplani oyambirira ndi amene tinapanga kuti atitsogolera kuchoka mu 2020 kufika 2025. Ndiye tinakhala kuti tapitiriza kufika chaka chino 2026. Maplani mmene tideka munjira zambiri zimene zingatithandize kuti tithe kutolera ndalama zochuluka. Njira imodzi ndiyonena kuti tichulutse ma staff kapena anyamata amene angamapite kumakatolera ngongole ncholinga chokuti ngongole zitsike. Ndunayi yachenjezanso ogwira ntchito ku konsoloyi kuti asiye mchitidwe olekerera zinthu zina pomwe akugwira ntchito. Izi atikamba kamalipoti omwe alandira kuti anthu akumabwera mochedwa ku ntchito zomwe akuti zili ndi kuthekera kosatumikira bwino anthu okhala mu mzindawu. Austin Fukula, MBC, Lilongwe.
munkhani za masewero timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers idziwa matimu amene isewere nawo mu mpikisano wa WAFCON pamaere amene achitike mdziko la Morocco lero. Aka ndikoyamba kuti Scorchers ikasewere nawo ku mpikisanowu. Mphunzitsi wa timuyi Love Mofazili ndi mtsogoleri osewera a timuyi Tabitha Chawinga ndi amene ayimira dziko lino kumaerewa. Mpikisano udzayamba pa 17 March mpaka pa 3 April mdziko la Morocco. Banki ya FDH yasainirana mgwirizano ndi bungwe limene limayendetsa ligi yaikulu ya mpira wa miyendo mdziko muno la Sulom kuti idzithandiza ligi ndi ndalama zokwana 5 billion kwacha pa zaka zisanu. Kuyambira chaka chino ligi izidziwika ndi dzina lakuti FDH Bank Premiership. Norbert Jameson wadza ndi zambiri. Banki ya FDH yomwe idzipereka ndalama zokwana 1 billion kwacha chaka chilichonse yalowa malo mwa kampani ya TNM yomwe yakhala ikuthandiza ligi kwa zaka 18 zapitazi. Mwambo osayinirana mgwirizanowu unachitika usiku wa lachitatu mu mzinda wa Blantyre ndipo nduna yona za chinyamata masewero ndi chikhalidwe Mai Patricia Whiskes inachitira umboni. Ife ndiosangalala komanso tikuthokoza kwambiri ku banki imene ya FDH chifukwa cha support imene ya 5 billion towards the Super League in Malawi. Tikukhulupirira kuti ndalama imene ndiyochuluka kwambiri ndipo isintha mene mipira yathu imaseweredwera kuno ku Malawi itithandizira kuti tsopano makalabu ayambe kupanga zinthu zake mwadongosolo komanso maplayer athu ayambe kusamalidwa bwino lomwe. Ndiye ife ngati kuboma ndife osangalala kwambiri ndi chithandizo chimenechi chomwe chafika mu nthawi yake chifukwa tikang'ana mbuyo monsemu sitidalandireko chithandizo chachikulu choncho kuchokera ku private sector. Mawu ake mkulu oyendetsa ntchito za banki ya FDH Anowo Nkulichi anafotokozapo zina mwa zifukwa zomwe zapangitsa kuti ayambe kuthandiza ligi. Chatichitisa kwambiri ndichonena kuti tinayesesa kunena kuti tione mene kwina ndi kwina mene amachitira ma sponsorship ngati amenewa ndipo titapanga zimenezo ndimene naganiza kuti no kuti ifeyo tipite patsogolo kuti ifeyo tionesese kuti sport imene iyi yapita patsogolo mwina tichite pang'ono ndipo tachita pang'ono kufika 5 billion komanso kupatula hapo tabweretsanso incentive yonena kuti ma players athu azitha kubwereka ndalama zoti azitha kugwiritsa ntchito pa moyo wawo komanso tabweretsanso ujeni yonena kuti ma players zikachitikira zina zovuta athe kupezeka lero kuti asavutike. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la Sulom lomwe limayendetsa ligi Brigadier General Gilbert Mitawa anali ndi chimwemwe chodzadza tsaya kamba ka mgwirizanowu. Ndathokoze FDH Bank pobwera ndikupanga partner ndi ife, tathokoze aboma a Minister of Youth, Sports and Culture, koma zinthu zimenezi ndi zimene zimapangitsa kuti even ma sponsors the corporate world aziona kuti government ndi chidwi kufuna kutukula mpira ku Malawi. Potero ndi apemphe masapota tatiyeni chinthuchi tichipange embrace komanso tiyeni tichepetse ziwawa kumpira foti kamba kuziwawa zicha ndekuti no ma sponsors athawa. Mgwirizanowu ukutanthauza kuti katswiri wa Super League chaka chilichonse adzitenga ndalama zokwana 200 million kwacha ndipo timu yachiwiri idzilandira 100 million kwacha pamene yachitatu idzitenga 75 million kwacha. Norbert Jameson, MBC Sport. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno. Tisanasiyane na insomitu yake. Unduna wa zachuma wati wakhutitsidwa ndi maganizo amene mzika za dziko lino zapereka pa zimene akufuna kuti boma liyike mu ndondomeko ya zachuma ya chaka chino mpaka na chaka chamawa. Dziko la Malawi likumbukira m'busa John Chilembwe amene anatsogolera ntchito yomenyera ufulu wa anthu akuda mu ulamuliro wa azungu. Banki ya FDH tsopano ndi imene idzithandiza ligi yaikulu ya mpira wa miyendo mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Mawa wabwino.
15th January is a special day in Malawi's history. We remember and honor a man who led and defended the freedom of this country, a man who took his first vow of pain for our freedom, John Nkologo Chilembwe, a Malawian Baptist minister, educator, and anti-colonial revolutionary who led an uprising against colonial rule in Nyasaland, Malawi in 1915. He fought for African rights with self-determination.